Beggnen-d lɣiḍ-nsen ass n letnin wid yettṛebbin lmal ameqqran di Timizar n Sidi Manṣur i lwilaya n Tizi Wezzu ɣef yir lḥala ideg i ttidiren u qeddcen zdat n ssuma n uyefki irexsen d lemɛawna n ddula meẓẓiyen akken t-id-nnan. Ilmend n waya, mlalen di tṣebḥit n wass n letnin di ssuq Lḥedd, neɣ talemmast n tɣiwant n Timizar n Sidi Manṣur, anda d-bdan yiwet n temsetbaɛt neɣ la caravane ɣur lwilaya n Tizi Wezzu. D tagnit i d-yeḍran i lweqt ideg ḥebsen neɣ xedmen la grève userbi uyefki i tkebbaniyin i d wi xeddmen ɣef teɣzi n sin wussan iwumi semman la grève du lait. Nemlal-d iɛeggalen n tiddukla-nsen zdat n yiwet n lkuri di ssuq Lḥedd, nesteqsa-ten ɣef ssebba n lɣiḍ-agi-nsen, ad sen-id-nsel. Tewweḍ teswiɛt anda lmal-agi ngumma ad t-neḥyu s lmakla, ngumma ad t-nɛeggec. Ger-d tiɣri i les autorités iwatan akk temsalt, ayefki-agi ad ɣ-t-id-ttxelliṣen 6000, akked la subvention-agi ɣ-ttaken 12 dinar, ṣafi setta wagguren-agi ur ɣ-tt-id-fkin ara, ad ssiwḍen 3000. Ṭṭmeṛ-d ɣef la plateforme revendication, anda ad d-neffeɣ s 18 tenqiḍin, anda ad ɣ-subventionner l'aliment, ad ɣ-subventionner zerriɛa, ad ɣ-subventionner l'engrais d l'azote, anda akka tura d lawan n l'azote, ur nettaf tacekkart n l'azote, ngumma ad tt-id-naf, ad tt-id-nawi ad tt-nezreɛ, wakken ad nḥuc lawan. Nesɛa 780 les éleveurs i yettṛebbin lmal tisita dagi, di Tmizar. La moyenne journalière i d-ssufuɣen uyefki tewweḍ, tettaweḍ alamma d 65000 n litrat jour. Anda toutes les laiteries n Lezzayer ttawint akk dagi ayefki. Ad twaliḍ afellaḥ-agi yekker-d ɣef 4 n ṣṣbeḥ, tewwet nnda fell-as, alamma d 9 n yiḍ, ur yettaf ara meskin s wacu ccher ad yaf ttalasen-as. Yettsetḥi ad yeffeɣ syagi ɣef ssawnin. Axaṭer win i d-imuggar yettalas-as, bu tessirt n l'aliment yettalas-as, afarmasyan yettalas-as, ajinikuluг yettalas-as, akumirsu yettalas-as, avitrinaire n tesɛa-ten-id lmagi. Arxaḍ n tfunast ur s-nessawal ara axaṭer nettagad ur d-ittruḥ ara yettalas. Nutni. Akumambir 25000, litre ayefki 3005, tabwaṭ n yaourt 25, tabwaṭ taqerɛet n eau javel 5000, litre ayefki 3000. Ilaq ad neḥṣu tagma, ilaq ad neḥṣu d acu n ṭṭalib. Ad nɛeggeḍ, nekkni nebɣa ad nessefti, nebɣa ad nexdem, ad ḥṣun kan, ad sseqsin i leɛwam iɛeddan, dagi di tɣiwant n Tmizar, ama di tɣiwanin n Bujima, neɣ ama di tɣiwant n Friḥa, ulac afellaḥ ur nettẓur ara tacekkart n lbaṭaṭa. Ass-agi ad d-ffɣen sur terrain ad d-walin taɛeqqayt ulac-itt. Ibarajen-agi llant dagi di Tmizar, llant sebɛa les retenues collinaires. Yella yiwen ubaraj dagi Twagnun d ameqqran. Zemreɣ ad takk-d 70% neɣ 50% n lxeḍra s ttawil Tizi Wezzu. Mačči kan Tizi Wezzu, mi yessufeɣ rrezq i Lezzayer kamel. Ass-agi, c'est malheureux, ad testeqsiḍ yiwen ubaraj ur d-ittak ara taɛeqqayt n ṭumaṭic. Tifelfelt ulac-itt. En 2006, ǧi lliɣ gar-asen nekkini, llan deg Malus, taddart Imalusen, llan 290 d iqiḍunen. 290 car cheptel. Ass-agi ur d-yeqqim ur yiwen. Ayɣer afellaḥ meskin yexṣer i ixeddem, ur yessaweḍ ara, c'est malheureux. Alors, nfil yeqqim-d la filière-agi. Ma tkemmel yagi, mazal-as aseggas ad truḥ. Donc, ad neɛnu temsalt, ad nehdu Rebbi, ddewla ad d-tqeɛɛed, ad tɛawen afellaḥ. Mi d-nefka la slogan i wass-agi, i d-nenna, ayefki i d-tefda iɣella, ayɣer ad tzenzem s rxa? Timesbanit-agi i ten-yewwin armi d zdat n lwilaya tɛedda akken iwata, mbeɛd imi lwali n Tizi Wezzu yemlal-d xemsa gar-asen, anda sen-yenna akken ad ibeddel wayen ten-iceɣben, akken ad d-ufsusen fell-asen iɛekkiren. D ayen i ɣ-d-iwekked s ttawil n tilifun umaray amatu n tiddukla-nsen, Mass Ugemmaṭ Rabaḥ. Ad d-nernu kan ad d-nini tamnaḍt n Timizar n Sidi Menṣur tettwassen s urebbi n lmal ameqqran, akken tettwassen s tfellaḥt yemxalafen, xas akken, akken s i d-teslam, tuɣal s waṭas ar deffir iseggasen-agi ineggura. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.